Үтүө күнүнэн күндү Сүлэх нэһилиэгин олохтоохторо! Бу быйылгаттан иккис этээспитин мансардабыт үлэҕэ киллэрэн оҕуруоппутун бүтүннүү манна таһаардыбыт. Бу мансардабыт үс тэһэттэлээх, утепленнай, 10 сантиметр халыҥнаах базартынан бүрүйбүппүт. Билигин сорох үүнээйилэрбит баппаккалар атын теплица таһаартаан эрэбит. Бу манна таһаарбыппыт муус устар уонун диэки таһаарбыппыт. Түүнүн иҥин температурата 22 25 градус буолар. Ити электрическай оһохторунан пока регулировка кэллибит. Өссө устун өссө итититин көрүөхпүт диэн былаанныбыт. Барытын биир сиргэ маннык олордор көрөргө-харайарга, уу кутарга Олус үчүгэй эбит уонна бу туохпутугар лаампаларын уларыталаабыппыт ультрафиолетовай уоттары. Бу холобура үүнээйи туохтуур ардьаҕай туһалаах эбит. Бу лаампалар уонна хайдах эрэ бары анемиялаабыт курдук кубаҕайдар этэ. Билигин ити сэбирдэхтэрин бүтүннүү хараардылар, хараҥардылар. Үүнүүбүт дьаһаҥарбыттан үтүөтэлээн тахханарар, дьиэҕэ балайда ыарыыламмыттара, сибэккилэрбитин сибэккилээтилэр. Бу кыһыммыт бара охсон халлааммыт ирэрэ буоллар дьэ таһырдьа таһаарда этибит.